I mean, if you look at it overall, it's a nice looking car. You get great space, good practicality with options. I think this is a good deal for the money. ඔව්, මේ ප්‍රයිස් එකට දැනට මේක තමයි ලංකාවේ තියෙන හොඳම කම්පැක්ට් SUV එක. Welcome to Auto Direct, and this is the all-new Toyota Tazer. So looking at the front of the Tazer, I mean, you get a very nice classy look on the front. You get these very elegant daytime running lights, you get your honeycomb grille. I think spot on with the front finish. What do you think, Kanishka? Of course, මේකේ chrome garnish එකක් එක්ක තමයි front grille එක ඇවිල්ලා තියෙන්නේ. ඒකත් එක්ක මෙතනින් ඔයාලා බලා ගන්න පුළුවන් Toyota logo එක, ඒකත් එක්කම front camera එකත් මෙතනම එනවා. So on the Tazer, you don't get high mounted headlights. You get them much lower. For both your low beams as well as your high beam, gives you great visibility on the road at night. And inside this beast, you get a 1000cc turbo engine. 1000cc turbocharged engine එකත් එක්ක මේකේ හොඳ පවර් එකක් එනවා ලංකාවේ පාරවල් වලට ගැලපෙන විදියට. ඒ වගේම කම්පැනි එකෙන් ඇඩ්වර්ටයිස් කරලා තියෙන විදියට මේකට ලීටරයට කිලෝමීටර් 22ක් යන්න පුළුවන්. Toyota Tazer gets great performance with top-notch fuel economy. So on the side of the Tazer, you get 16-inch alloy wheels which add to the look. You get winker mirrors with retract and a nice appearance altogether for this cross-section. අඟල් 16 ඇලොයි වීල් එකක් එක්ක මේකේ හොඳ ග්‍රවුන්ඩ් ක්ලියරන්ස් එකක් එනවා. ඒ වගේම මේ ටයර්ස් එක්ක අපිට මේ පාරට ගැලපෙන ලංකාවේ පාරවල් වලට ගැලපෙන හොඳ රයිඩ් එකක් ගන්න පුළුවන් මේ Toyota Tazer එකේ. පාවිච්චියේදී ගොඩක් යූස්ෆුල් වෙන්නේ නැති වුණත් අපිට මේකේ රූෆ් රේල්ස් ඇවිල්ලා තියෙනවා. රූෆ් රේල්ස් එක්ක for outer appearance shark fin antenna එකකුත් එයාලා අපේ වාහනේත් එක්ක වෙලා තියෙනවා. So the inside of the Toyota Tazer is a very nice place to be in. You get a two-tone finish, really comfortable seats, very grippy steering wheel, you get your head-up display, a nice cluster panel, and you get a very nice infotainment display over here as well. Kanishka, you got anything more to add? අඟල් 12 මාරක ඉන්ෆෝටේන්මන්ට් සිස්ටම් එකක් එක්ක Android Auto සහ Apple CarPlay wirelessly support කරන සෙටප් එකක් ඇවිල්ලා තියෙනවා. ඒකත් එක්කම 360 view කැමරාත් හොඳින් ඩිස්ප්ලේ වෙනවා මේ ඩිස්ප්ලේ සිස්ටම් එකේ. ඔයාට ඔයාගේ ෆෝන් එක චාර්ජ් කරගන්න වයර්ලස් චාර්ජින් ප්ලැට්ෆෝම් එකකුත් පල්ලෙහෙන් තියෙනවා. So on this great design on the rear of the Tazer, you get high mounted brake lights, a very modern tail light going all the way through the back of the car. හොඳ විසිබිලිටි එකක් තියෙන ලොකු ටේල් ලයිට් එකක් හම්බ වෙලා තියෙනවා. ඒ වගේම අපිට පිටිපස්ස හොඳට බලා ගන්න රියර් වයිපර් එකකුත් ඇවිල්ලා තියෙනවා වැස්ස අවස්ථාවකදී. Trust me when I say the Toyota Tazer has great space on the inside. පස් දෙනෙක්ට කම්ෆර්ටබලි වාඩි වෙලා යන්න පුළුවන් හොඳ ස්පේෂියස් වාහනයක් තමයි Toyota Tazer කියලා කියන්නේ. So the Toyota Tazer is an overall great buy. If you want to find out more deals like this, visit us on www.autodirect.lk. ඔයාට ඉක්මනට විස්තර දැනගන්න ඕන නම් අපේ 075 697 697 කියන හොට්ලයින් එකට කෝල් කරලා අපේ ස්පෙෂලිස්ට් කෙනෙක්ට කතා කරලා ඔයාට මේ වාහන ගැන ඕනම විස්තරයක් දැනගන්න පුළුවන්..